Pria ini mencoba menolong seekor anak burung hantu yang hanya terdiam, merasakan dinginnya air karena lemah tak berdaya. Setelah berhasil dinaikkan, seluruh badannya menggigil karena terlalu lama berada di dalam air. Pria itu pun memutuskan untuk membawanya pulang untuk dirawat sampai kondisinya kembali pulih. Pada awalnya, burung hantu itu ragu, namun perlahan pria itu berusaha membuatnya percaya. Hari demi hari, burung hantu itu selalu mendapatkan perlakuan yang sangat istimewa. Bahkan, ia dibuatkan rumah kecil untuknya. Waktu tak terasa berlalu, burung hantu itu tumbuh besar. Karena sangat menggemaskan, pria itu sering usil kepadanya dan membuat burung hantu itu kesal. Ketika melihat burung hantu itu bertingkah aneh, pria ini baru sadar bahwa burung hantu itu membutuhkan seorang pasangan. Ia pun memutuskan untuk melepaskannya ke alam liar. Tak butuh waktu lama, burung hantu itu telah menemukan cinta sejatinya dan hidup bahagia sampai maut memisahkan mereka.